Sianu Biak Sung tuni takin ah ama i gen nop bangbang simin a, pate tavuan, nute tavuan, khangnote tavuan a kipan a kisam bangbang tuni in ah leitung piankhiat zawh i khatvei i kimuhna ahih manin ah, ama nasia takin Topa lamlahna bangbang in ah hun cil bawl lo in ah hong gen ahih manin ah khutbeng tawh muak dih ni ei. Lungdam, gen ding bang thei kei liang hang mate. In, hih bangin ah hun manpha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ngiat hang. Bang hang hiam cih leh mihingte pen a gel bek hi hang a, a tangtungsak Pasian ahih manin ah, a masa in ah Pasian min phat ing. In tua khit ciangin ah, hih bang a mate, hong sam ahi sianu le siapa tung mahmah lungdam ing. Bang hang hiam cih leh kei pen, hih ka veina thu pen hong kisap lo hang zong a gengen nuam, gen cim thei lo a gengen nuam hi in ah, hih bang a hun hong pian ahih manin ah, lungdam. In tuni pen, hun mate, hun pen ei tu i khang ciang a, tu khang ciang a internet khang hi mawk ahih ciang a, attention span mate, i focus, attention span pen tawm mahmah hi ve. Tua ahih ciang a hong sawt het lo ding hi ing. Hong sawt het lo ding hi ing. A tom kimcing tak hi, khat takin ah mate, thu kikum khawm ding hi ing ang ci in ah, a masa in ah a lau simsim, na lau simsim uh le maw. In tua tawh, i part thum in ah mate, part in ah, part thum in ah hong gen ning in ah, part khat pen, nu le pate a ding hi a, nihna pen ah, nu le pa i cih ciang a khangno, nu le pa a suak ding mate, tuate zong kihel. Tua khit ciangin ah, a nihna pen khangnote a ding maw, khangnote a ding in ah, thumna pen ah self care cih mate, a kuamah peuh a ding in ah. Tua pen tuni pen khangnote i ni ahih ciang a, ngaihsun e, tun no telna hong pen mai ning maw, nu le pate a ding gen masa ding maw, ahih kei leh khangnote a ding gen masa ding, koi pen gen masa ding pen, no hong telsak ning e, koi pen deih zaw, deih masa zaw? Nu le pate a maw? Ok. Ai le. Ok. Nu le pate a ding a tom kimcing tak khat in ah gen ni mate. In, tuna i na neih lak pan in ah a manpha penpen bang hiam ci in ah nu le pate bang hong dong hi leng bang ahi zen tam mate. Bang ahi zen tam? Na gen nop uh zong tampi tak om ding, na neih, na lungsim ah hong suak vat mate. Tun inn le lo zong tampi tak nei uh ci ei, sum le pai zong nei ding, suaitawnpi zong na nei kha mai ding mate, mawtaw hoih penpen zong nei kha mai ding. Ahi hangin ah tuni i kigen nop pen hiah Late nambat 127 tang 3na bang na ci hiam cih leh, en un mate, en un, tapate na ci se in ah, hih pen tate pen ci in ah, ken bel tate ci in ah lai ngen, Topa tung pan a letsong hi a mate, tate pen ama hong piak thupha ahi hi ci. Tate cih pen thupha hi ci a masa in ah, kiphawksak kik hang ei. Na tate thupha in ah na ngaihsun kha hiam? Peuhmah ngilh kha na hi hiam, na tate thupha ahih lam? Nang a dingin ah Pasian hong piak thupha ahih lam pen a mangngilh kha i om leh tuni in ah a thakin ah phawk kik ding hi hang. I tate pen Pasian kiang pan a hong pai thupha hi cih pen a thakin ah phawk kik ngiat ding hi hang cih a masa in ah kisam nuam hang. Tua khit ciangin ah hih ka deih mahmah hi Nelson Mandela i mate a thugen khat pen en nuam hi hang. I naupangte pen i neih go manpha mate, go manpha pente hi, i mailam thu amau tungah kinga hi. Amaute kemkhial leng i minam thanem ding a, i gam kisia ding hi ci in ah na gen hi. Hih pen, Siama Niang in a nung nipi go manpha cih pen a man hoih takin ah hong na khiatsak in ah thupi, thupha, thupi sa peuhmah ing, ken zong ka tel loh khat mate, go manpha i cih pen i neih laitak a, i dam laitak a i piakte hi na ci hi. Gam i cih pen i sih khit ciang ahi ve. Tun ei pen hih tanga US a om i ciang a life insurance aw, bang insurance aw nei hi ve maw? I life insurance pen a tam theithei zong na la kha mah ding hi ve. I sih ciang a i tate a ding a, gam a ding a i ngaihsut zong hi kha thei ding mate. Ahi hangin ah go manpha i cih pen i neih laitak a mate, i neih laitak a, i dam laitak a i neih go mate, i neih go, i dam laitak a i neih go i min ah, i mailam thu amau tungah kinga na ci mawk ahih ciangin, tun na mailam thu ah, na mailam thu ding, na innkuan mailam thu ding, na tate a ding, na tate tungah kinga ahih leh na mailam thu ding pen a limci hiam? Kingaihsun kik ni, tuni bel hong phisak dah ning mate. Na lungsim sung vuah na ki, tuni pen dotna tampi tak tawh ciah ding hi ve leh. I mailam thu pen amau tungah kinga. Kemkhial lehang i minam thanem ding. Zomi a ding, Chin gam a ding, Zomi a ding, i gam a ding cih, i minam a ding cih i gen pen koi teng pan kipan ding hiam cih leh i tate tawh pan ding hi hang. I mailam thu pen amau kemkhial leng i minam thanem ding, i gam kisia ding na ci ahi ve. Tua ahih ciangin i mailam thu hong lak i tate, tuni koi danin kem i hi hiam? Tuni koi tengah, koi lamah ei koi lampi ah pai? Khantona lampi ah pai maw, kiamsukna lampi ah pai i cih pen i tate en lehang tua tawh, tua in thu hong khen ding hi. Tuni in ah na tate en kik inla, mailamah koi lampi ah tawn ka hi hiam cih pen tuni in ah i khensat ding thupi hi. Tuni pen i khen, dena siapan zong gen, tuni pen zing ciang ci, tuni pen mailamah tampi tak thu i thupha ngah ding ahi zong mate, a khang kilamdan nading ahih manin ah tuni i ngaihsut khak kei leh go manpha ahi i tate koi danin ah kem i hi hiam? Kemkhial maw? Ahih kei leh kem, hoihtakin a kem mah hiam? I mailam, i tate en leng i mailam ding kitel ding hi. Tua ahih manin ah tuni koi danin kem ding cih pen tawmcik mate i zat theih dingin ah hong gen ning. I tate pen kha kiu nga mate, hiah hi tengah i lah hi mate, kiu nga pana na khang ngai ve. Pumpi om ding a, theihna, phawkna i cih emotion mate, tua hong om ding, tua khit ciangin ah khuakpilna, cognitive and brain mate, tua hong om ding, tua khit ciang nuntak zia i cih, nuntak zia sungah pen kha zong na kihel a, moral i cih ciang kha zong na kihel hi, spiritual development mate, tua ciang mi tawh kizopna. Tua teng pen kiu nga a kilek kim a khantoh ding thupi mahmah hi. Tun a pumpi tawh pai masa ni. A pumpi khan nadingin ah bangteng kipia ding hiam cih leh an khawng zong pia ni ei. Tua khit ciang sileten hi leh, sileten zong pia ni, an khawng zong pia ding. Ei pen pumpi khan nading a bel gen bang het kei ni hang maw. Nek le dawn zong pia hang ei mate. Sileten zong pia hang ei. A hiang US a lauhuai mahmah pen bang hiam cih leh pumpi khan nading nek le dawn zong telsiam mahmah hong kisam ding ahi ve ahi na. Walmart a pai lecin pongmoh pen shelf tungah nak tam lua mate, kigual dinden koi pen tel zaw ding cih zong lunghiang kei a i om hun zong a om na. Juice nak tam lua mate, a thu hi khawng zong nek ding tam lua le zen ahih ciang a bang ci, tua pen zong telsiam ding hong kisam ding ahi ve. Pongmoh khawng ahih leh a kangte hi lo. Whole grain mate, whole meal ahi zong mate, tua bel nutrition tawh kisai. Dong ni ei maw i tate a ding a. Energy drink khawng peuh a piapia i hi hiam? A thu hi khawng peuh piapia, type 2 diabetes mate. Tua khawng zong lauhuai mahmah hi ve, tu lam ciang mi tampi takin nei ahi ve. US bang bel type 2 diabetes a tam penpen ah, nambat na, a tam lamah kihel maw. Tua ahih ciang a i dawn a thuite zong i tate i piak a thuite, koi tengah tate i dawn thuite hoih taka a en a monitor nu le pa ku bangzah i om a. Hoih mahmah mate. A monitor lo, a en lo i om le maw, a en lo i om le tuni a kipanin ah i taten bang a thui i dawn, bang dan pongmoh ne, bang dan mehte mehgah ne cih pen i et ding thupi mahmah ding hi. Tua a thuite ken kei hi tangah sang ka kah lai-in ah Oklahoma City ah refugee resettlement ah case manager sem ka hi ve, social worker maw. Tua ka sep uh pen bang hiam cih leh hong tung thak masa pen food stamp ne ahi ve maw. Food stamp tawh pen elzen duh zahzah kila thei ziahziah ahi ve maw, Walmart ah ahi na. Tua sung pana i tel theih ding thupi ahi ve. A thui hi leh concentrate maw, ahih kei leh concentrate lo maw, Mate a label khawng zong e, a lai khawng zong sim theih thupi e. Energy drink khawng peuh a piapia i om hiam? Monster maw bang Prime ci zena le khat nunga zong ka punote tawh, a tate tuate, hihte dawn lo ding, hihte dawn lo ding, a na kici kei. I tate pen maw gen leng amau thu mang lele. En i gen loh man ahi ve. I gen dan siam ding e. Bang amau hoih taka gen ding. Hihte dawn lecin na pumpi a ding hoih lo ci lecin maw duh lo ding e. A hoih lohna gen ding e. En bel dawn keh ka cih ken dawn keh cih khawng ci lo ding e maw. A hoih lohna gen ding. Hihte pen tua hang tua hang hi mate. Chuchin dawn ne lo lecin zong bang ci thei hiam ci leh, type 2 diabetes maw ken zan deuh ma ka pu tate, YouTube pana amau lah Manglai siam le laih cianga tuate etsak ding. Hih pen type 2 diabetes pen hihte dawn lecin processed food cina amah ready made ante pen type 2 diabetes a dinga hoih vet lo ahi ve maw. Tuate khawng gen ciang amau tun bang gen hiam cile, hih pen hoih maw hoih lo, healthy maw healthy lo ci pen hong dong e. I gen loh man ahi ve i tate. Tua cianga pumpi khan nading khawng zong khahzau mang lo dingin nek theih nek maw a duh teng uh pia lo ding. A duh teng uh pia lo ding maw. Bang hoih maw hoih lo cih pen amau tawh hoih taka gen dingin ah, amau a ding a hoih penpen i theih kei lo zong a theite dong ding. Bang hoih maw hoih lo cih pen pongmoh na lenga zong dena i cih shelf tung khatah nak tam luai ve maw. Tuate zong i tel siam dinga telpih ding. Amau zong gen ding, a kang beng duh masa ding uh e, bang hanga khum hi ven. Pongmoh kangte maw, white bread pen khum ahi ve. Ahi hanga tua white bread te pen hoih lo. Wheat bread mate, whole grain a cihte maw. Mangbuh, ei pau a mangbuh tawh kibawlte pen a hoih zaw ahi ve. Tua cianga tuate pen hoih taka gen ding. In tua pumpi khan nading maw. Cianga a tai, a exercise khong a bawl uh cianga zong, a tai uh cianga zong, om susup lo khong ci lo ding, amau pen tua kisam ahi ve le. iPad khong bek tawh ngeng se ci lo dingin ah iPad khong pia lo ding. Te, iPad khong peuh tawh naucing na hi uh leh pen lauhuai mahmah hi maw. In tua bel topic a golpi khat hi in kikum nawn kei ning, kimawlsak ding. Naupangte pen exercise bawlsak ding, kimawlsak ding, physical activity bawlsak ding mate. Tua pen a pumpi khan nading a. Nihna, emotion. Theihna phawkna. Ei Asia lamte pen emotion tawh kisai pen maw, kithanem mahmah ahi maw. Bang hang, na tate uh kitai le bang ci, kap le bang ci. Kap lo, kap lo i ci na. Mawk peuhmah tua ci lo ding e. Kap lo, kap lo ci lo ding, bang hanga kap. Koi teng na a. A heh le zong bang ci. Bang hang heh. Tu nei bel bang ci. Tua bang khawng heh huai lo pi ci ve. Heh huai lo pi ci nang kici le na ut na. Hih bang khawng bang dia heh ung kici le na nuam na. Kinuam lo ahi ve. Amah a heh le zong a hehna gen siam ding. A khasiat le zong a khasiatna a gen theih dinga bawl ding, hilh ding e. Ei pen tua dana kihilh lo hi cianga bang ci, i lungdam le zong kidawk lo. Heh leng zong kigen lo. I tu miau muau in a e maw. Ei pen i expression maw siam lo i ve, bang hang ei ong kikhansuah dan pen tua takah ei na thanem e. I tate khong kap in ah pasal no bang hi leh bang ci, pasal pipi kap ci ve maw. Pasal kap lo ding ci koi teng a ki-at. Ai na, i ngeina hoih lote i ve tua pen. Ngeina hoihte pen kem ding, ai a hoih lote pen pai ding e. Tua pen a hoih lo ai ve, pasal kap lo ding, Topa Jesu zong kap hi ven, Jesu a kap hi ci ven maw, Lai Siangtho sung ai na. Tua hi cianga, i tate a kah le zong, a hiang khat bilbel ah, i kam tawh mate, kam tawh a gen theih ding vua bawl ding. Hilh ding mate, pantah ding, kam tawh a bawl theih, a gen theih ding vua. A heh le zong a hehna a gen theih ding a hopih ding, bang hang heh na hiam. Tua pen a hehna dong ding, bang hang heh, bang hang khasia, bang hang in ah lungdam cih pen a kam tawh gen theih ding en bawl ding hi ve. Pantah ding hi ve, bawl ding ka ci cia, pantah ding ka ci na maw. A kam tawh bang hang, nang na sa maw, koi, nang heh maw, bang hang heh na hia. ci ding e. Heh lo ding khawng ci pahpah lo ding e. A hiang bilbel ah a heh a van khawng a suksiat le pen tua pen hoih lo hi cih pen hilh ding. A heh a tua bang a hoih lo hi cih pen hilh ding in ah, a heh le a heh dan pen, a hehna pen gensak ding. A lungdam le zong a lungdamna gensak ding. A khasiat le zong a khasiatna pen lullat taka mate a genkhiat dinga en lampi honsak ding e, nu le paten maw. Bang hang heh ni a, bang hang koi bang ci. A heh le zong aw hi maw. Mate a tima piuhsak ding e. Ciapteksak ding e. Ei zong heh ding in ah, tua bang kong heh kei uh hong kici le nuam kisa lo e. Tua khit cianga i hehna khong hong kingaihsak le zong bang ci. Nuam kisa e, na lungsim a damna tua dan ciang i lungsim dam ai ve maw. Tua pen i tate zong tua dan mah e. Kama a gen theih kei le zong a kama a gen theih nadinga hih emotion mate, i phawkna, hih thuakna pen i gen den ciang zong hih self care thu gen ni maw. Tua pen i gen theih ding thupi, tua in pen cidamna mate, lungsim cidamna tampi tak hong pia. Tua khit ciangin ah, hih mi tawh kizopna, social mate. Mi tawh kizopna pen nu gil sung pana a kipan ai ve maw. Nu gil sung pana a kipan ai ve. Hih tengah a gil sung mah pana hopihpih mate. Tua pen taten bang nuten thei ding i ven maw. A gil pana a khe khawng tawh tuan cih khawng amau tua pen a kizomzom ta e. In i mit tawh a pau theih nai lo hang i mit tawh bang ci, i mit tawh kihopih thei e ve naupang pen. Na tel lua uh. Naungekte bang, a tamzaw naungekte bang, bangmah pau thei nai lo ahih cianga, a kawm khawngah i nung khawng peuh a puapua a mate. Hopih khol lo a i nung khawng peuh a puapua i hi hiam? Luai khawng peuh a sial in a tua bang khawng peuh a koih i hi hiam cingta peuh cina. Aina. Tua pen mi tawh kizop zia a siam kei leh ei mawhna ai ve leh. Hopihpih ding e. Nono ding, hopihpih ding. Tua pen mi kizop, mi tawh kizopna tua pen a hilhhilh i ve. Mi khawng tawh hong kiho thei lo, iPad khawng i piakpiak le bel iPad tawh bek hong kihoho dinga, ei tawh zong kiho nawn lo ding ai ve leh. Maw, tua cianga hopihpih ding, mi tawh kizop zia pen, tua mi in hopih le la dawng kei le la, ci ve, ci ve cina ei heh nuam e. Tua pen ei tawh a kipan i ve leh. En na hilh lo ih cianga, na pa ho saksak lo, en hoho lo ih cianga, mi na hopih cianga ho nawn lo. A ho lo cianga la, ei pen bangci dei a, i taten mi ho kei le ei i maizum e. I maizum pongmawk inah, amau pen ci ve, ci ve khawng ci gawp mang e. Tua pen i khelhna i ve leh. Ei pan a kipan en hopih ding, mi tawh kizop zia pen en hilh ding, iPad piapia lo ding mate. iPad piapia lo ding. Kei Australia ka pai lai bang ka sanggam nun a tate iPad khat ta na leisak in, ken bel ci e maw, paktat huai kei si ca na ci. iPad peuh na pia cina. Tua i kidop ding thupi mahmah hi screen time pen maw, screen time pen deihtaka monitor ding kisam maw. In, tua bel topic golpi khat ai ca gen nawn dah ni maw. In, tua khit ciangin ah hih a sia pha khentel theihna maw. Tua pen hilh kul mahmah hi e. Khang, hih kha lam tawh ahi zong mate, a sia pha moral development pen thupi mahmah. Naupangte pen hih a kum tawh kizui a, a neu kiukeu lai bel, bangci, kum 5 ciang khawng, kum 5, kum 3 ciang ci ni. Tua pen, a hoih na hilh leh, a hoih ahih leh, en i letsong pia ci ni. Ahih kei leh bangci dan pia, tua pen amau i sia pha khentel theihna hi ve. Ahi hangah hong gol tektek, hong gol tektek le bangci, amau zong, aw, nih bek om kei ei, nih, thum le li om mate, thu khawng dong thei. Why cih dan khawng e, hong cih le pen amau a sia pha khentel theihna a khang tektek e. Tua dan cianga lungsau taka maw, i gen ding thupi ei bel. Why khawng cici lo, pai ka cih le pai cih khawng e. Tua ahih le pen tua a sia pha a khentel theihna pen en a that suak hi ve. In, naupang kep pen maw baih lo. Nu le pa a ding baih lo. Ahi hang, ahi hang, hoih taka kem leng maw, hoih taka invest bawl leng pen, bang ci dia, ei a dinga hamphatna tampi tak om. A neu lai pan maw, a neu lai pan kei bang ECCD cina 0 to 8 pen thupi ka sak, a thupi mahmah hun ahi a, foundation ahi ve. Tua hanga gam tampi tak tena, gam tampi tak tena hih foundation year cina hih kum 8 sunga naupangte pen kum 8 khit ciang a thupi lo hi lo. Kum 8 ciang pen a foundation ahi cianga tua taka deihtaka hun na piaka deihtaka na invest leh pen baih zaw. Nunung ciang baih zaw. Tun gentehna dena pongmoh thu gen ning e. Ka u tate pen, ken ta ka neih lua, ka u tate thum pen ken experiment pahpah e maw. Ko tawh om khawm ina, pongmoh bang ko a kang pe ngei lo. Wa, whole wheat te maw, hi a ciante, ci mai ni, hi a ham phiat phuatte. Tuate bekbek pia kai ciang vua, a kang beng paleng amau duh nawn lo e. Tun pen amau a dinga lungkham kul nawn lo. A neu lai mah pana pantah ding e. Gengen kul nawn lo tua pen. Cihnopna en a neu lai a hun tampi tak a na pia ina hun tampi tak na invest leng. Invest tektek leng tam hi tektek na sep tawm, tawm deuhdeuh. A neu lai a en invest kei leng bang ci? A gol ciang ong thu khong bang lo i cih pen a neu lai a thu i hilh lo man ai ve leh. Nungbuai e. Aina, nungbuai ahi hanga, good news, nungbuai cih cianga zong, panga le lametna a bei gawp cihna hi lo maw, ahi hang a lampi om, ahi hanga nungbuai ding hi. I nungbuai maina a neu lai a maw, a neu lai a hun pe ngiat ding, invest ngiat ding mate, tua thupi, tua khit ciang khuak khanna. Khuak pen, khuak i cih pen pilna hi nai lo ai maw? Khuak. Hi i lu sunga, i lu sunga a om khuak maw? I muh thei, i muh loh. Hi i lu a sunga a om khuak pen. Tu nong en le hang scan tek ni ci le i khuak a gol dan kikim lo ding e. A gol zaw deuh om ding, a neu zaw deuh om ding. Tua pen khuak. Khan zong, khan zong a hun phat ciang kei bang khang nawn lo ding e. Epiton khan na za ka ne zong deihtakin exercise ka bawl zong khang nawn lo ding e. Khuak zong tua dan. Khan a khit hun om ai ve. Khan a khit hun om. Tua cianga bang teng bang ina a khuak khan khin ding ina na um a, kum bangzah hun bang cianga? 16? Tam lai lua khiam aw. 12 khiam lai aw. Kum 8 ciang. Kum 8 ciang, kum 3 ciang pen 80% khang khin ci ai ve. 80% khang khin ahih cianga tua a khuak khan nadinga khuak za pen nak kisap lua maw? Khuak za. Vitamin hi lo maw? Khuak za pen bang khuak za kisam hiam cih leh itna, kinna, hopihna dena i cih social development aw bang aw. A pualam pana a stimulate ding maw? A khan nadinga a lok ding kisam e. Tua a lok dingte pen bang? Itna, hopihna, kuke khong i cihte pen a neu cik a bat hanga amau a khuak khan nadinga tuate in pen amah na luhsawi cianga amah khuak i cih pen a cell te hi banga a om zeizai hi na. Tua pen a kiluhsawi cianga amau le amau signal na kipia na damdam dam a kipehpeh kipehpeh a khang ai ve. Tua om lo a dena ka cih a kawm khawng peuh a na ta uh koih a maw? Nung khawng peuh a puan hopih lo a, cingtah cia mawk koihkoih na hi uh hiam? Ka cih pen tua ai ve. Amah a khanna pen khat le khat na kizom e. Social development na hopihpih a, na nohnoh a, na khua, na hopihpih a, an lim na piak tengin pen a khuak pen na khangsak e. Na khangsak in a en pen bangci tua a lusunga a khuak pen na en na kin lo in a bang na kin hiam cih leh a sunga i guan ding teng pen na kin lua e. A hawng a thupi masa i ven mate. Aina, tuibung, tui zong tampitak dawh nuam ahih leh tuibung a golpi mah tawh hi leh tampitak ta ding e. Tua lo a, a tua a khuak a hawng thupi masa lo a, a hawng pen a khan nadinga bawl masa lo a, en a sunga teng i guanguan, i guanguan a, a dim loh ciang, a lut loh ciang bangci, ei pen heh i ve maw? Hih zahta hilh in ah pil zo lo khong i cih pen a neu lai. Mate, 0 to 8, kum 8 ciang i kin loh tengin pen tua teng ai ve leh. Khuak hoih kei phadeuh i cihte pen ngaihsun kik leng zong, ei khong zong na hi thei mate. In, tun tua leh kum 8 nuaisiah naupang a nei lai kua teng om? Ok. Lungdam ei. Nungak tangvalte zong nei nai lo ahih cianga nei ding mate. Tua cianga ding zong thupi lua maw. I tate pen a neu lai mah pana a khuak pen a sunga i guan ding pen thupi masak lo ding in ah. A sunga i guan nading a container pi pen en bangci, deihtaka a gol nadinga, a gol penpen ahih nadinga en hanciam ding. Next slide. Hih pen kum 3 naupang i khuak ai ve. A ni a maw. A neu zaw pen extreme neglect ci den ai ci. Hopih mel lo. Kin mel lo ah i koih naupang i khuak, kum 3 naupang i khuak pen a neu pen ai ve. A gol pen pongmana itna ngah a, hoihtaka nu le pa kinna le hoihtaka kinna tawh a om naupang i khuak ai ve. Zah nih bang kikhai mate. Tua pen a kiscan mana a kimu ai ve. Tun na tate uh, i sikhan paipih leucin a lu a tehna. Teh mate. Pate dong ni ei, a lu a tehna. Na tate uh a lu a tehna. Tuate pen hih amah a sung pana brain pen kiscan pakpak lo maw, amah banga le hih lauhuai cianga kiscan pakpak lo. Ahi hanga teh uh pen bangci a khuak khang maw khang lo ci pen a na teh uh ai ve maw. Tua dan hang zong kihel. Tua cianga i tate a sunga guan ding bekbek pen a neu lai-a, a neu lai-a a sunga guan dingte tawh buai lo ding maw. Bang tawh buai ding? A khan nadinga buai masa ding. Mate, a khan nadinga itna, itna pia ziahziah ding hi mai ei. An lim tawh, an lim i cih cianga a duhte uh hi lo maw, amau a ding a hoihte maw. Cidam nadinga a hoihte, an limte pia dingin ah itna tawh a khuak khan nadingin ah stimulate ding mate, stimulate ngiat ding. Itna tawh hopih ngiat ding, khanpih ngiat ding. Hih tengah oxytocin cina maw, hih banga kei Israel a ka kah lai-a, a bang khat, nu le pa synchronize cina e, nu le pa, nu le ta kikala, numeite pen nau a pai uh cianga oxytocin suak ai ve. A suak cianga amau a tate a dinga, tun bang suak khin le, nau suak khin le, a ta cidam kei le, a ci nuam kei le, a nun zong bangci, tua pen feeling ngah ai ve. Tua pen paten zong a nei thei lua ai ve. Research a bawl uh maw, a cil tawh a bawl ngiat uh hi e. Pate na, tate a kin kei le tua oxytocin pen thuat lo e. A kin deuhdeuh le thuat deuhdeuh. Mate, tua hi cianga paten zong a nei thei lua ai ve. In na tate khawng cin, lo, letpaih a tutsan biuviau lo ding e, kin ding, mate, kin ding, tua pen nu le pa i kinna tawh a khang tate pen a khuak uh nasia mahmah hi ve. Tun ei pen khatvei ciang tamzaw pen biaungbiana kiom maw. Biaungbiana bang dana kiom hiam cih leh a neu lai-a thusim lo, thukin lo, tan lang a kah a zong ka ta nang bang hi, bang ci, kin lo, koi teng pan kin pan. College kah ding ahih cianga, hih tengah bang college kah ta ding ahih cianga tua pana bang ci, nung kin kei, tua pan bel ei bel a paipai ta. Mate, a paipai ta. Nauhciah ta maw. Tua nauhciah nuam lo ih cianga bang ci, a neu lai pana patah ngiat ding, a khuak khan nadinga patah ngiat ding inah, a sunga pen damdama a dim ding pen ong lem ding. Tua lo a a khuak a neu le hih dana a neu ahih leh tampi guan nanga lem lo ding. Tua ciang mawhsak lo ding amau. En mawhsak thei lo ding. Ahi hanga a gol penpen a khan nadinga tua nga kei ka vei mahmah pen bang hiam cih leh ECCD mate, 0 to 8. Deih takah a foundation pen maw. Inn zong bangci, a sangpi i lam nop cianga bangci, a foundation pen that 10 a dinga a kito ahi ve. En pen that khat a dinga to inah that sangpi hong lam nuam e. Tua cia kipuk ahi ve leh. Tua pen Pasian in tua dan pilna hong pia napi inah, en na gayu na saih lo mete, i tate pen thupha i lamte kin lo inah, tua khong cianga Pasian tung khonga khasia sia nu le pa om ahi ve. Thu ngen ngen inah, tan sawm on nading khong thu ngen ngen inah, a neu lai-a kin lo ahih cianga, a khua kin na zo lo ahih cianga, a on lo cianga Pasian tung khonga khasia hi lo, Pasian tung khasia ding hi lo pi e. Ei zong tavuan nei ve leh. Tun kham lamah bangci, Kawlpi khawngah a saung khawng om mate, a saung khawng om inah, tua pen a neu lai-a kin lo inah, tan 8, tan 9, ci a neih le lam khempeuh zuak inah, a ting zaza a, a saungah koih ahi ve maw. Tua ciangah thu bang ngetsak kei ci ni. Thunget bang la kei, vok bang ko kei, thu pasiate thupha piasak kei ahi na. Cia kuansak. Tate on loh cianga bangci, tua siapa thunget pen Pasian in dawng lo hi ci nopna mun maw, aw, Pasian in ei hong, i thungetna hong dawng lo hi, hi lo ahi ve leh. En na tel lo hi ve leh. Pasian mawhsaksak lo ding, ei i tavuan pen tua hi ve leh. I tate kin ding, tua hi leh Pasian i zia tawh, mate, khang ding, a khuak zong hoih ding, tun ei a pen, bangci dia, Kawlpau leh, mulum ma thun cha mate, man khit cianga, tua pen, mi tungah khasiasia nuam lai maw, Pasian tung khawngah khasiasia nuam lai. Khasia nawn kei ni, hih i tate pen, i tate pen, hih maw, tuni, nidang i theih kei leh phamawh kei, tuni a kipanin ah, a vekin kha tawh, lungsim tawh, khuak tawh, mi tawh kizop zia a pumpi a khan nadingin ah nu le pa ten tavuan nei e. Khat leuleu ah Sunday school, kha lam i cih ciangah pastor te khong mawhsak, Sunday school sia siamahte khong a mawhsak nu le pa tampi tak om e. Tua leh nipi sagih sung, nipi khat ah ni sagih om e. Ni sagih ah na tate uh Sunday school ni bangzah pai? Ni khat, ni khat sung nai bangzah? Aw, nai khat sungah a kha an vah ding maw? Sunday school sia siamahte khong kimawhsak thei e maw? Sunday school sia siamahte in zong tavuan nei mah, nai khat sung maw? A hiang tua lo khempeuh kua tawh om? Nu le pa tawh om hi ven. Tua pen a kha khan nadinga, tua nipi khat a nai khat sung bek pen tawh kimawhsak thei lo. Khut kilena sep kul. Sunday school sia siamahte tawh, nu le pa tawh maw? No bel tua ci nung um keng, ken mu ngei e maw, nu le pate, siamah nu tua ci, tua ci, siapa tua ci, tua ci, a Sunday school sia siamahte mawhsak e. Ken ka pawlpi vua zong khat vei ci ngei khin kai ve. No tua hun teng, koi tengah sia siamahte khong na mawhsak pongmawk uh. Ci, nu le pate bel a lung uh a kim hiam bel thei lo, ken bel gen maw. Ina, neu deuhdeuh, thupi deuhdeuh lai mate. A neu deuhdeuhte pen bangci, nau cing thei khawng peuh koi i hi hiam mate, dana tua i khuak khat na dan tawh hi le bangci, neu deuhdeuh le thupi deuhdeuh lai mate. Tua cianga ko bang ka pawlpi vua, a neu penpente tun bel hi nawn kei, nidang tun bel tel nawn kengin, a neu penpente a hilh pen, doctor ngahte hi lai ve, ko pawlpi bang maw. Ci pian no zong hoihtakin kik lo ci. Neu deuhdeuh, thupi deuhdeuh bang hang, foundation hi mawk ahih cianga mate. In neu deuhdeuh, thupi deuhdeuh, a hiang nu le paten zong siate na mawhsak nawn kei un. Khut kilen ding, sem ding, siate zong nai khat sung pen tavuan nei mah ahi hang, a kha khan nadingin ah nu le pa hi e thupi penpen. Pastor te kiang khawng peuh ap in ah, sia ka ta thupha hong piaksak o khawng peuh ci e. Kuan thu, kuan mawhpuak a taktak a, nu le, tua no hi tengah nu le pate, tate lu tungah khut nga thu a ngetsak thupha a pia ngei kua teng om? Na sia lua mate. Nisim maw, ahih kei leh Khat vei nih vei khawng. Bang e? Ha? Nitak sim mate, nak thupi lua tua pen na tate adinga Pasian in ah hih Sia J.M. Pau Pui a gen Jew-te i, banga Jew-te i a thusim ci a gen no zong za ngei ding hi veu cin mate. A tate uh thupha pia den ci mawk ahi ve. Jew-te in a tate pen nipi khat khat vei ta a thupha piak ding uh bang a kigolhsa maw, a kigolhsate hih a kam uh pana a hoih bekbek gen uh ci ahi ve. Ei i tate pen bang ci khat vei ciang i heh suak leh thupha ci hi lo in ah khong i samsia gawp mang na. Khat vei vei ciang kisamsia kha thei mate. Mi khong tawh teh mang e. Nang tua, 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 na lawm tua ci, tua ci khong va ci kha. I it loh man hi lo bang ci. Hoihsak nuam lua in ah va teh kak gawp kha mawk e maw. In tua pen zong i kidop ding mate. Isaac in ah a tate thupha piak ciang bang tawh pia leh gam a piak bang tawh pia? Jacob le Esau pen bang tawh pia le? A kam tawh hi ve maw? Ho ka life insurance ci lo e. Hia, teng bangzah man inn na la in, teng bangzah man eka bangzah na la uh ci lo e. A kam tawh hi ven e. I tate i piak ding pen i kam tawh hi ven, i piak ding. Tua thupha pen Sia J.M. Pau Pui in a ci bang, na ka Pasian in ah nang pen tua vangliatna mate, nu le pa na hihna vangliatna hong pia ahih manin ah tuate zang inla na tate thupha pia in a cih pen zang ngiat ding hi a ngei mate. Tuni a kipan a zang khinte zong zom ding, a zang nai lote zong zang ngiat ni ei maw. Ok. In tua ahih manin ah i tate pen a kilek kim a mate, a khantoh dingin ah ei nu le pate in ah mawhpua mahmah hang cih pen a thakin ah phawk kik in ah i tate a ding nek le dawn hoihtaka teelsak ding mate, a theih, emotion development ahih nadinga a khansa chette uh zong telsak ding, a timat piuhsak dingin ah deihtakin ah panpih ding hi hang. Ok. Tun pen hih tengah US limlim ahi zong, Kawlgam ah zong hi ei, khang kilamdanna pen nak gol mahmah hi ve. Hih ecosystem in pen hong huzap mahmah hi ve. Ei teng pen maw, mihing limlim pen hong huzap ahi ve, ecosystem in i theih loh kala. Tun bang, hih tengah ken hih ecosystem pen ka sang ka kah lai-in ah ko hih social work ah bang, ko pen social service pia ka hih ciang vua, mi assessment ka bawl uh ciang vua, hih ecosystem tawh hoihtaka en ka hi ve vua. Bangin hong huzap, kei le kei ka ki-et hun tampi tak om. Ko bang sang kah cianga participation ci-in ah mat 100 pana 10 pen, mat 10 pen bang participation a dinga hong koihsak ahi ve maw. Tua ngah ding pen haksa mahmah e. Bang hang, ei pen tua dan a kikhangkhia lo ahih cianga dai khip khep dingin ah thu ngaingai ding hi mai e, a bel ai na pau se lo ding. Tua pen i pau le zong bang ci, i khelh khak le hong kinuihsan. Tua in pen hong maizumsak mahmah hi ve. Tua khit ciang ei tua pen bang huzap hiam cih leh dictatorship mate, galkap ukna i, galkap dan a, galkapte pen a meih tua hi ve maw, command tua tu a cih leh tu, ding a cih leh ding. Tua pen ai ve leh ei pen hong huzap pen. Hong dong kawh mate, dong thei lo. Nga pio in, thai su thai, tha su tha mate. Sia siamah ten zong thu dong leng deih lo e. Siamah ka A su A, B su B. Siamah hih pen C zaw lo maw khong ci leng bang ci. Siamah si ne, ai na. Tua tawh a kikhang ahih cianga, ei pen tua huzap tawh a khangkhia ahih cianga, ei i world view kibang nawn lo, i muhna kibang nawn lo, ai ve leh i tate tawh. I tate pen amau bang tawh khang, ecosystem, democracy ecosystem tawh na khang ahih cianga, bang ci, A zong B a cih leh, very good, ci mate. Thank you for your participation. Ci a na kipahtawina a khang uh ahih cianga, amau inn ah hong tun ciang zong tua dan a hong om ding ahi ve. Tua ciangin bang ci, nong simmawhna hi. Hong dong kawh khong na ci kha thei e maw. Hih nu le pa respect lo mate. Nu le pa pen respect, a respect lo hi lo ei maw. Tate hoih taka en leng. Pau kik cih pen a respect lo hi lo. I tel ding thupi tua world view nih tawh i khan cianga bangci kitelsiam nawn lo. Na taten zong a banga le hi ka pan bang, ka nun bang hiam a gen mate. Ka pan bang a koi ci dana le ong ci dingin a bangci lamdang sa ding e. No la amau lamdang sa. Mate, a lamdang a sa tuaktuak dinmun a kiding ai veleh. I kitel loh ciang maw. I tel ding thupi mahmah hi ei tate. Amau ecosystem, freedom mate, a free mahmah na tong khangkhia i cianga. Nu tua na cih ciang bang na cihna, why? Biakinn pai ding a cih leh, why we have to go to church? Ong ci ding ai ve maw. Ong cih leh, ong respect lo hi lo. A man thei nuam. Tua hi cianga, Pasian bia dinga pai ding hi, hoih taka sinpiah ding e. Ahi hang, very thin line mate, bang hiam cih leh, tate pen, ong respect nadinga zong nu le pa i hihna zong, ei zong, tua nu le pa i hihna zong i lah kul mate, lak ding cih cianga, a na tawi cihna hi lo e. Tun, hih Kentucky a, a law bel thei keng in maw, law hi lo policy maw, amau child protection policy pen a tuamtuam a nei uh in a state pen amau federal dan a om ahih cianga state in a policy pen a tuamtuam a nei ahi ve. Child protection policy, naupang sat theihna, sat a thuhilh theihna state zong om. Sat theih loh ngiatna zong om mate. Tuate pen zong i kantel ding thupi hi, i omna state maw. Naupang sat i cih cianga sat gawp pat mang di cih nai lo ei maw. A hang tawh mate, bang hang sat ding. Mate, thu a man loh mana sat maw. Ko bang ka pan, ong sat zong sim leng sawm vei cing kenteh, a man bel thupha ong pia pah pai na e. Thu mang kei leng mai a khuk din ci leh bel tel lian ta aw, thu man loh na mai ve maw ci dan e maw. In, ong te, a yang, mamaya ya, nih vei maw, thum vei maw ong sat ngen. A yang, ong gen masa e, bang hang ong sat cih pen gen masa e. Tua pen i gen ding thupi, ei bel bang ci? I heh leh, pil hen ci a sat maw, ahih kei leh heh a sat cih pen i ngaihsut masak ding kisam mate. Heh a tai maw, heh a thuhilh maw, ahih kei leh pil hen ci a thuhilh, tua i motive mate, i lungsim pen i ngaihsut masak ding kisam. I cilvalh masa ding, tui khawng dawn masa ding mate. I heh leh zong maw. I heh leh zong tua pen haksa. Naupangten zong amau, bang ci dei a, i limit pen ong test thei a naupangte zong maw, amau zong na pil mahmah maw kaih cianga, khua kun a tai mahmah maw kaih cianga e, baih lo. A yang a bang ci, i law, i state sungah i om leh state i law mate, tua zong i theih ding kisam. In pawlkhatte a tate uh a lau liang om e. 911 sam ding kai maw ci na taten bang ci. Chingchauh mang e. Na taten chingchauh loh nadinga bang ci. No zong bang law bang teng om cih pen i tel ding kisam. A lau tampi tak om. Sawt ta e tua US ka sang kah lai pekpek a tua a tate a lau om e maw. Tate pen lau ding hi lo. Pattah ding, paipih ding. Tate pen a taktak a, en pau i theih loh hanga nu le pa mah i ve. Pau theih loh hanga nu le pa dinmun la, nu le pa dinmun khahsuah tuan ding hi lo. Tua hi cianga, huhna i kisap leh, en zong hilh ding. Law in ah tua ci hi, na sia, amau sanga na kihilh e maw. Bang hang hiam cih leh, amah i na khempeuh pen, a sia a pha a tonkhawm hi na. Tua a kihilh uh pen bang hiam cih leh, hih, i bawlsiatna a om khak leh, phone om, phone, 911 sam ding maw. Tua pen bawlsiate hotkhiat dinga ki. A yanga, bang ci, pawlkhat naupangten, a nu le pa na chingchauh, nong sat leh, 911 sam ding hi lian ahi ve maw. Tua pen, ahi loh nadinga, en zong hoih taka, sat lo ding, ahi a kama kihilh ding mate. Tua tawh kisai a, en tai maw, thuhilh cih pen zong khentel huai mate. Ong kitai le bel nuam khol lo e, ei zong tun i kum a tam mahmah ta sa mah ong kitai le nuam khol lo e maw. Tua dan mah i taten tai le deih lo e. En bel tai zaw, a tam zaw kitai thei mate. A hianga tai lo a thuhilh ding. A khialh ma vaw thu, a khialh khit ciang zong thuhilh ding. Tua pen, hih world view mate kibang lo ahih manin ah, i tate world view bang hiam cih pen kana i theih kei le zong hoihtakin ah kan kik ni cih kizawn nuam hang. In tua le next ah amah naupangte behavior i cih mate, thu mang lo cih khawng, tua khit ciangin ah i tai susu phadeuh cih khawng e, phe phadeuh i cihte pen bang om hiam cih leh amah behavior hi in ah, a nuai-ah tua dan ah a om ding a, a bawlna na om ahi ve. iPad en lua maw, iPad en luate pen bangci, attention span tawm. Tawm in ah bangci, na khawng hi leh deih pahpah e, manlang a deih mah deih e. Amah ရုပ်ရှင် pen real world bang a leh a taktak tawh kilamdang e. Ei zong nai 3 sungah kum 10 bang kipai thei e. သုံးနှစ်ခန့်ကြာသော် ci khawng hi ven mate, ai na. သုံးနှစ်ခန့်ကြာသော် ci na bangci, nai 3 sungah ငါးနှစ်ခန့်ကြာသော် ci kum 10 bang ki, tua pen amah realistic lo mate. Tua i world view a om ahih ciang screen transition zong na tam lua ahih ciang bangci, a lungsim uh manlang e. A manlang ciang a, a deih khat uh ngah pak kei leh bangci, a sin uh tawm ahi ve. Na tate sin tomtom pen iPad khawng tam en lua na hi thei maw, cih dan khawng. Mate, tuni bel iPad thu tam pian mate. In iPad screen time maw. Tua ahih ciang a hih behavior pen, en pen bang hiam cih leh, ei i piatana pen, i nu le pa a ni tawh behavior problem mate. A behavior ahi, ama i lungtomna ahi zong, tua pen en hih bang a ci, a kidawk teng bek en bang a zatui va piak sawm e. Hi lo, a nuai-a pen ahi ve leh i et ding maw. Bang hang, a hang zong masa ding. Tate lungtom ahih leh zong bang hang tom hiam. Tua bel a tampi, ni 5 sung bang ka sin hi na, tun bel hih tengah gen pak lenglem kei na hiang a. Na tate uh khat peuhpeuh ahih khak leh hih pen, na muh leh, a piahtana khat a om na muh leh pen, tua pen bang ci dei a, solve, mate, solve sawm ken la, a nuai-ah bang a hang pen zong in, bang hang hiam, cih pen zong in, cih pen, hih naupang a neu kiukeu hi zong, naupangte a gilkial la kap ahi ve maw. Ten ek ah pen, tawp uh kici thei lo bang ci, an pia leng tua pen, amah na tawp e. Tua dan mah, a uzawte bel hong kap lo ding e, a hiang a, a tuamtuam ah hong om ding e. Mate, tu sun zong siapa tawh genna, zatui zang khawng om thei ding. Na tate uh en kik un. Tu laitak fet naw cih mate. Zatui a gim zong a kiza lo. A gim zong a om lo. En lecin zong zu za dan a, a gim zong a om lo. Zatui neuneute pen high school, middle school te a tampi tak om ahih manin ah tuate zong i tate a uza deuhte maw. Tuate bang om thei hi. En kik in, sit kik un mate, i tate sit kik ni. Tua ahih manin ah tuni latalaw a i piak theih bang om. Pilna nei lo, pilna nei lo kisa lua na hiam? Mate. A hiang na piak theih hi thum om hi maw. Na hun, na lungsim kinna. Hih teng thum pen na piak theih tate a dingah a manpha penpen hi. Pia in. Minit 5 ahih leh zong minit 5, minit 10 ahih leh zong minit 10. A nai zong bangin na pia zo kei zong, tawmvei bek mate. Pia in. Tua pen na kinna pen lak lecin na tate tawh ki-connect ding, a world view pen bang dan. Thu hong gen leh zong, why hong cih leh, hong cih kik leh zong, bang diang dong kik na hi hiam cih bekin zong dong in mate. Dong in bang hiam. A bang hi limlim hiam cih pen kinna. Kinna i cih ciangin dong ding in khat veivei ciang ei a pen bang ci. Tua hi lel in teh cin upmawhpi tawh pai lo ding e. Upmawh piang thei lo. Tua ahih manin na hun, na lungsim, na kinna pia in. Late nam, Paunak a lian 22 neu 6na, na tate lampi man tawnsak le ti. Mate naupang khat lampi man tawnsak lecin, a teek dongin lampial nawn lo ding hi na ci. Sia J.M. Pau Pu cihna tate lampi man i cih ciangin bang hiam cih leh. Khat veivei ciang en pen kha bekbek a na ngaihsun mate. A hiang lampi man i cih ciangin ah Pasian in design khat ta hong bawl om mate. Tua a design pen theih sawm ding e. Ei siavuan sem nuam in sem zo lo i cih i tate khawng semsak cih khawng a om thei mate. Tua dan hi lo in ah i tate a dingin ah bang hoih penpen, amau a dingin ah bang, amau pen Pasian in a design pen bang hiam cih pen i tel sawm ding a, hanciam ding hiam? Tua tawh kizui in ah tun khangnote a ding a maw, a tom ceng tak hi khat in ah kei ka nuntakna pan a ka tuahkhak thu le ka nuntakna pan a ka sinkhak thu tawm khat kikum ni mate. In ah mihing pen Pasian in ah design exclusive limited edition i cih pen bang a le? Exclusive limited edition. Exclusive limited. Tun designer bag te bang hi le bang ai tam? Leitungah limited edition pen bang a le? Tam kingah lo mate. Tam kingah lo. Nih khawng bek zong hi thei, thum khawng bek zong hi thei. Tua i ciangah bang ci? Tam mansak mahmah ai ve. Ai na, tam man mahmah. In a tawite zong bang ci? Kisa thei mahmah mate. A tawite hi zong bag khawng bang bang ci? Louis Vuitton khawng mate. Bag te khawng bang ci? Exclusive te bang ei tawi zawh ding hi lo mate. Minta minta mite khawng bekin zong khat bekin khawng hi thei maw, nih bekin khawng zong hi thei. Tam man mahmah ai ve. Tua pen tuni bang gen nuam ka hiam cih leh, nang pen Pasian in ah exclusive limited, leitungah nih le thum bek zong hi lo, khat bek vilvel a hong bawl mihing na hi ve. Na kitel hiam? Limlang en a maw, limlang khawng en in ah, ka tua tua ci deuh leh khawng a ci om na. Ka mai sau lua, ahi zong ka mai tom lua, ka mai bem lua, ka mit neu lua, ka mit gial, kei zong mit gial nei lo kai ve. Mit gial nei keng, ka mit neu lua khawng a ci khawng i om na. A kihawm thawhthawh khawng, ka tun tom lusi. Sang zaw deuh leng khawng a ci i om na. Khangnote i om na. Ei pau tel mate, khangnote na tel uh na. Tel mate. Na um uh na. Why? So, ka sam bang ci pha deuh a le ci khawng e. A ngaihsun i om na. Tuni pen maw, Pasian in ah, nang pen exclusive limited designer bek hi lo a, nang pen leitungah billion bangzah mah le mihing pen? Sagih. 8 billion mate, sagih, 8 billion om ai ve. 8 billion val lakah nang dan minam, nang dan mi pen khat bek om ai maw leitungah. Na gei a na gen uh nang pen exclusive limited khat bek hi teh, special mahmah hi teh na kici vo. Tuni a kipan maw, limlang en en la, limlang en ni la, kei pen limited edition. Pasian in a tuam vilvel a billion 8 lakah kei dan lian sinsen khat zong om lo a, khat a tuam vilvel a hong bawl hi cih pen kitel phapha sak nuam hang e. Zingciang tuni tak na lup mai na Allah, kei dan mihing kuamah om lo, kei bek leitungah kei bek a om hing na kici ngiat aw. Late number 139 mate, tang 13na maw, 13, 14 a na ci ai ve maw. Bang hang hiam cih leh ka pumpi na khempeuh na hong piangsak a, ka nu gil sungah keimah nong khui tuah hi ci ai ve maw. Tua leh nu le pa gil sungah na om laitak na pa nong mu na? Na tate na mu na? Gil a bang pai mah ci na, a gil a na mu na? A nute na lengin zong mu lo ai ve maw, a hang Pasian in mu ai ve. Tua pen i special na ai ve. For you created my inmost being. You knit me together in my mother's womb. I'm fearfully and wonderfully made. Ci ai ve maw. Fearfully and wonderfully made hi mawk hi ve ang. Bang hang kha kunkun a lungkim lo na hi hiam? Nang dan mi om lo hi. Leitungah Pasian in a tuam vilvel a hong bawl hi. Tua ahih manin ah nang pen special edition hi teh. Pasian in ah dena i cih Late hi, Paunak a lian 22 a neu 6 ah design tuam tek a Pasian in hong bawl hi. Tua ahih manin ah hih tengah khangnote, nang i Pasian i hong design bawl na tel uh na? A tel i om na? Bang dingah hong bawl? Purpose driven life zong om ai ve maw? What is my purpose in life? Bang hiam hih tengah leitungah bang hiam ka hih ding? a cih a tel i om na. Tel lo maw? Veina a nei kua teng om? Veina, i veina i tel na? Veina, passion. You know your passion? You discover? Can I see hand? Kuan thei, passion, veina a nei khangno i om na, i thei na, i veina i thei na? Purpose driven life. Bang hang a, bang hang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, Pasian in maw design khat tang bawl ahi ve. Tua pen, leitungah Pasian in ah na khat ta a sem dingah hong sam. Pasian hiah, siapate zong Pasian na sem dingah Pasian in sam. Na ngei leh bang sem dingah hong sam? Na tel na? Tel nai kei leh phamawh lo maw? Na tel nai kei leh phamawh lo. Khangnote ngiat dingah maw, Pasian in ah tua pen kei tungtangah hong hilh pen bang hiam cih leh hih nam thum in hong gen ing in. Pasian in ah maw, na hong design bawl pen maw, na veina pan a hong pia ding hi. Veina ukna, bang hiam na uk, bang hiam na vei. Mi in la sa ta cia, mi la sak siam cia, ei zong la khong sa nuam i hiam? A hiang i veina pen hong sapna lo zong na hi lo thei. Kei bang naupang vei. Ka neu lai pek pana, ka naupang lai pekpek pana naupang vei kai cianga tua pen tuni ciang dong, dena ka cih dan ma, hong kigensak le zong gen, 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 gen nuam, cim ngei lo, tua pen i veina ai ve leh. Tua pen veina ai ve. Pasian in hong sapna pen na veina tawh hong sam ding hi e. Tua ahih manin ah khangno diakdiakte bang na theih nai kei leh Pasian kiangah ngenin ka veina bang hiam? Na passion maw? Tua khit ciangin ah a nihna bang hiam cih leh, tua na passion pen sem lecin siamna hong pia ding, lawhcinna hong pia ding. Tua pen ahi ve hong sapna. Tua tawh ken, kei zong ka veina pen tun naupang thu khawng zong min zong gengen lel inteh. Ai na, keima zong gengen lel inteh. Ai hanga, ken ka gen ciang zong, a tel zaw deuh zong om ding, bang hang hiam cih leh, tua pen Pasian in ah hong piak veina le hong sapna ahih manin ah, hih ka nasep nadinga hong piak, hih sem dinga hong sam ahih manin ah, tua pen sin leng zong tel baih, in zong uk den kai ve. Tua pen Pasian in ah hong piak veina le hong sapna ahih nak leh nang nuamsa ding, siam ding. Tuni in ah na tel nai kei leh tua pen kei bangci dei a formula bel om kei maw, ai hanga kei tua khak thu panin ah hih tungtang in ah tuni khangno hun ahih manin ah mate, no zong tua na veina na muh nai kei leh zong in cih mate. Design khat pen Pasian in ah hih pulpit zong pulpit dinga design bawl pen ei khong va tu eu au leng bangci hong lem lo ding e. Luman ne yaman pen kisam mate. Tua pen na hi kha thei. I vei lohpi khong i sepsep ciang bangci nuam lo i ven. Ken tuak ngei maw? Kei zong ka vei loh ka sep ciang a nuamsa lo. A yang ka vei khat ka sep ciang a lah cim thei lo. Lawp den. Ka gim hang lawp den. Tua pen veina le ong sapna mate, ong sapna purpose ai ve leh. Ong sapna vei, ong sapna ai ca. Tua pen i tel ding thupi, i tel nai kei le zong, Pasian kiangah dong ding hiang. Bilbel ah na pate, na nute, na muh theih mite pen muang lo ding. Ya, kei Pasian in ah tampi tak hong hopih ai ve. Late namba 118, tang 8-na bang ci a ve. Mi i muan sangin ah Topa belh ding hoih zaw hi. Uliante i muan sangin ah Topa belh ding hoih zaw hi na ci hi. En i muh theih i pate, i nute, mate, i muh theih miliante, misangte khong, en kumpite khong va muang thei e. Ahi hang amau muang leng bang ci, amau i sep theihna ciang bek en ngah ding. Ahi hanga vantung leitung a nei Pasian muang le hang amau i Pasian i sep theihna zah pen en ngah ding. Tua hi cianga Pasian muang dingin ah i nu le i pate khong muangmuang lo ding, a dang i muh theihte khong muangmuang lo ding. Pasian kiangah khuk dingin ah thu ngenin, Topa aw, ka veina bang hiam? Nong sapna bang, koi teng hiam nong koihna cih pen khangnoten i tel kei le maw, lumani a mun ong sapna lian tung leng pen nak nuam, nak nop lua, ken tua feeling thei kai cianga no zong tua pen ngah leu cin ong deihsak e. Koi teng hiam ong piakna. Ong khatvei tawh zong lempah lo thei mate. Na mu thei. A hiang nge Pasian kiangah dong ding, Topa hiah nong koihna hiam, bang hiam nong piak veina. Nong sapna ah veina ong pia in, kei zong Lai Siangtho sangah lai hilh ngei kai ve. Kum nih. Kum khat ka hilhkhilh cianga kei nuamsa nawn lo e. Nuamsa nawn lo kaih cianga ko ka pawlpi va Sia En No in bang ong ap kei, thu ngetsak kei cianga kei zong ka paikhiat ding nuamsa lo e. Thu ngen, Topa aw, hih tengah nong deihsak ahih leh vei nang pia ngiat in ken ci thu ngen. Ahi hanga nei tuan lo kaih cianga kei zong paikhia inah tua ka nasep pen ngah bangmah thei lo pi a lut tingteng in la, a lamdang pi khat ah Pasian in lam ong makaih ci ni. In tua nasep pen tuni ciang dong ka sepsep hang kei cim thei lo e. Tua pen ong sapna ahih man ahi ve. Tua cianga nang i Pasian in ong sapna bang hiam? Tua hi kei leh ong sapna lopi khawngah i kiveivei leh kigim e, kigim peuhmah, kei zong gim ngei kai ve. Tua ahih maninah nang zong khangno na hihna tawh Pasian kiangah na veina bang hiam ong piak mate, bang hiam veina ong piak, ong sapna pen ngai in hih, a neu lai in lampi man tawnsak lecin ci dan mah design khat pen na om ahih maninah nang zong na design bang hiam cih pen deihtakin a zong in, mi tawh kiteh, ki-et kakkak ken maw. Pawlkhat ten la siam ei, min la, mi hoih ten la sa leh kei zong la pen ka uk mahmah e. Ka siamna sang ka ukna lianzaw ahih cianga kei khawl e maw. Ka ukna sang, ka siamna sang ka ukna lianzaw ahih cianga kei khawl. Ci nuam a, min la khawng sa leh, hoih ten la sa leh, ei zong sak leh, i aw khawng a hoih gawp ding tawh kibang e maw. Ahi hanga ong piak, Pasian in ong piak hi kei leh na lem tuan lo e maw. Ci dan, mi tawh ki-et kak ken den ai ci dan mah. Hih tengah this limited edition hi cianga ong piak vilvel thupha om ahih maninah tua pen zong in, khangno hihna tawh mate, zong in Pasian kiangah, zong in la Pasian in. Va hih Isaiah a lian 55 a neu 8 le 9 cihna, vantung pen leitung sangin a sanzawh mah bangin a mate, keima paiziate zong nomau paizia sang sangzaw ahih manin a, ei ngaihsut dan hi lo in a Pasian kiang, Topa aw, koi teng hiam nong koihna ci-in a, Pasian i koihna pen zong kik ni, gam lam mang i hih leh mate, zong kik ni cih pen tua khangnote kong thapiakna hi. Tuni in a na passion mu nai no hi leh Pasian kiangah ngen in mate, in a hun zong sau pian in self care pen gen ding ka cih hang ong sawt lo leh mate, ong lem lo ding ahih manin a, a tom cik khat in ong gen ziau ning maw. Lem maw. Lem maw. Self care, personal self care cih pen kisam sa mahmah ing, bang hang hiam cih leh. Tun self care, vanleng tuang le hang bang ci a leh. Li in meten, emergency ciang a, emergency huih a bang khat le khak le, a nuai pana oxygen ke, tung pana oxygen ke ding in a, nang thuah masa ding ci mate. Nang thuah masa ding in tua khit ciang a, na gei a, a kisamte thuahsak in ci ahi ve maw. Tua pen self care ahi ve leh. Bang na sem i zong, kuakua i zong, ei le ei i ki-it ding thupi mahmah hi. Self care pen selfish hi lo ahi ve. Selfish pen pongmo nih nei in a, hawm lo a, a vek a ne gai. Mate, tua pen selfish ahi ve. Self care pen bangci? Amah zong khat pia, en zong khat ne. Tua pen self care ahi ve. Ei a pen bangci? Ei la gilkial. Ahi hang a mi pia mang. Mate. Tua in a ei pen bangci? Ei pen bang a Superman kisem nuam e maw. Superman sem kei in. Maw, tuni bel self care ni ei. Ei pen i kihilh dan pen bang hiam cih leh, mi masasak ding in a ei nunung ding hi den ahi na. Ei ki-it masa ding e, oxygen pen ei nak thei kei leng a kua en bangci ding, tat zo ding, amah zong si ding, ei zong si ding hi ve hang. I self care ding pen thupi mahmah hi ei. US ah om na hih ciang vua bangci, nasep zong tam ding, na zong sem ding, gim zong gim mai ding, na gim le zong khat veivei tawlnga lel ding e. Ci lo maw? Nek le dawn khawng zong na duh mahmah, a lim mahmah khawng zong bangci, na pumpi a ding a hoih le maw? A hoihte zong ne lel ding e. Mi a ding bekbek ci lo ding mate. Mi a ding bekbek ci ding, ei bangci, ei pen kibawlsia lo ding. Tawlnga in na kisap le zong hun tawlnga ding. Innkuan a te ding bekbek cihna bangci, amah pen kikhel lo maw? In kikhel lo in a bangci a tawpna ci, na ci na leh bangci ding. Cina lianga na sem lo ding mate. In tua pen bel nong sang zo hiam bel thei lo, a yang ken bel tua bel thupi sa lua e. Self care pen thupi lua. Lungsim, pumpi bek hi lo, lungsim zong, lunggim le zong gen mai ding. Nte, stress pen lunggim ngei lo i om nai tangah om lo mate. A gim ngei lo i om le pen lunggim huai zaw ai ve, bang hang hiam cih leh lunggimna leitungah om i ciang hong lungkham huai tham ding. A lunggim ngei lo na om uh leh hong lungkham huai tham ding. Bang hang hiam cih leh leitungah i om sung pen lunggimna tawh peng ngei lo ding. Tua i ciangah lunggimna pen koi dana kantan ding cih pen i theih ding kisam. Maw, in den ciang siapa in zong ong khak in cin maw. Lunggim mah stress i cih pen normal ai ve. Normal mate. Na stress kei leh normal lo zaw. Mate. Na stress leh normal. Mate. Na stress kei leh normal lo. Na stress kei leh lungkham huai tham ding. Mate. Peuh lungnuam dena nuinui na hiam. Mate. I la zong om e ve maw, haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei kici ai ve. In tua cina ei pen a lungkham lo khawng kineih neih lo ding e maw. I lungkham le zong i lungkham da pen bangci, amah coping mechanism Pasian in a lamdang taka coping mechanism hong pia e maw, ei teng pen. Mihing khat khempeuh. Na lunggim ciang bang dan a om, na stress ciang bang dan a om. Pawlkhatte bangci, awng khawng pai nuam pahpah, lutang khawng na cih khawng om thei e maw. Amah i reaction kibang lo e, mihing pen maw. Stress a om cianga reaction kibang lo. Ina tua pen i tel ding kisam. Ihmu cim lo cih khawng, ihmu thei lo cih khawng. Pawlkhatte cianga ihmu tansuak, ihmu ciktaka ihmu cih khawng e. A om thei ai ve. Tua cianga nang le nang pen na stress ciang, na lunggim ciang, na pumpi in bang dana reaction hih cih pen maw. Awng khawng suak pahpah. Ai kei le awng pai lo cih khawng e maw. A om thei lua ai ve. Tua ciang na lunggim huna na pumpi in bang dana reaction om. Ciang na emotion maw, na lungsim. Khasia baih, ai kei le khasia vet lo cih khawng om thei mate. Tua cianga pongman ahi loh cianga ei pen i kitheih ding kisam. Tua lo a depression cih khawng maw. Hih US a zong tampi tak om mate. Amau, amah le amah nuntakna kila ziau cih khawng a baih lua ai ve. Tua dinmun pen maw a kitung thei lua ai maw. Ei le ei kigayuhsaih kei le maw. Self care ding kisam. Mi bekbek ci lo ding, ei zong cidam ding, mi zong cidamsak ding. Tua pen kei ci hi lo ai maw, Topa Jesu ci ai ve. Koi tengah bang ci a le. Koi tengah bang ci a le. Luka a lian 12, a neu 35 bang ci a le. Nang le nang na ki-it mah bangin na vengte zong na it in. Ei bel, ei le ei i ki-it sangah i vengte a it nuam zawte i ve le ei na. A yang Topa Jesu nang le nang na ki-it mah bangin na vengte na it in ci ai ve. Tua cianga i vengte pen ei sang it zaw ding hi lo. Ei i ki-it zah mah it ding. Tua pen self care ai ve. Lai Siangtho sungah na ki-it in, na lungsim zong na ki-it in, na pumpi zong na ki-it in, na kha zong na it in, na dena i cih khantona kiu nga i cihte pen maw, naupangte a ding bek hi lo hi ve, ei zong tua kiu nga tawh a nungta hi ve. Tua teng pen mi khawng tawh kizop zia khawng zong i cidam ding thupi. Ei khawng bek tu ngeungau cih khawng maw. Self care, hih coping mechanism ah pen positive le negative coping mechanism om in ah, positive pen bang hiam cih leh nang a dinga cidamna, tun mi khawng tawh kiho ding cih khawng mate. I lungkham le zong i lungkhamna pen i lungkham lam kitel dingin ah ko ding mate, huhna ngen ding. Tua khit ciangin ah ei le ei, ei bek om lo ding. Zu khawng dawn gawp in ah bangci, zatui khawng zang gawp leng bangci, tua pen negative coping mechanism ahi ve. Tua hi kei leh lah ihmu vet lo in ei a dinga a hoih lo mate, na banga le a khum bekbek khawng ne gawp mang cih khawng e maw. Tua pen negative coping mechanism ahi ve. Tua pen i telsiam ding kisam, i cidam ding thupi masa, ei le ei mate, kicheck den in, nang le nang kicheck den in. Mi pen hi mah ei, mi zong it ding maw. Na innkuanpihte zong it ding, na vengte zong it ding, na pawlpi zong it ding. Ahi hanga tua na it dinga nang le nang ki-it masa ding. Tua na it zah mah a na vengte, na pawlpite, na innkuanpihte mate, na zi, na pasal, na tate, tua hi ei i it ding. Tua lo in ah, banga, en pen mi, banga lungsim cidam lote pen bang ci a le, mihai ci veng maw. Lungsim cidam lo, pumpi cidam lo dan mah ahi ve, lungsim zong amah zong cidamna na nei ahi ve, mihai ci lo ding. I cidam kei le, i lungsim a dam kei le zong lungsim siavuante kiang ma lak ding. A masa pen self care hi masa ding mate, hih pyramid ah. Ei le ei ki-care masa ding. Ahi hanga natna zong tua dan ahi ve maw. Lutangna pen bangci, Panadol khawng ne leng dam ahi na. Ahi hanga suk tektek le bangci, tua tawh zato lah kul e. Tua dan mah i lungsim zong a kisap le zato a lah kul le zong lak ding. Cin na bek buala nong et dan uh serious mah. Ahi thei lua hi maw, ahi thei lua. Lunggim kuamah i gen ngam lo a bangci, lunggim gim in ah ihmut man nawn lo, nek man nawn lo, i ngaihsutna man nawn lo, mi gen khawng zaza, ahih kei leh i lungsim khawng bangci, palang den ahih leh pen a kisap leh huhna ngen in, maizum ding hi lo hi maw. I pumpi i cinat ciangah ei bel siavuante kiangah lak in, lungsim cinat ciangah lak ngam lo pongmawk e. Tua pen lem lo maw. I cidam kei le zong lak ding. Tua danin depression a cih maw. Depression natna pen tampi tak om ahi ve. In, banga le a kituak thei lua, mi khempeuh tuak thei lua ahih manin ah, tun i tate pantah ding ahi zong mate, ei zong i cidam ding kisam maw. I cidam ding, i cidam mah banga i tate zong pantah ding hi hang. A masa in ah ei ki-it masa ding hi hang mate, ei ki-it masa ding. Tua khit ciangin ah i tate zong it lehang cidam kim tek a maw, cidam kim tek in ah mai kum bangzah ciang kimu kik ding thei lo mate. Kei zong va ciah leng na gam uh gamla lo mahmah ciang. Cikhun a yang online tawh zong kimu kik thei maw. In bangbang hi leh i cidam ding hi hang, tu khit ciangin ah ei zong dam ding, i tate zong dam ding, khansuah ngia ding i tate nidang ciangin ah, tu zawh kum 10 ciang maw, tu zawh kum 10 ciang pen na tate uh bang, tun kum 10 khawng tei le 20 khawng hi leh college khawng kah ding a maw, university khawng kah ding a, i deih leh tun i kipat ding kisam mate. Tua hi kei leh bangci, high school hong manin ah hong kah zo kei leh, sang khawng kah zo kei leh pen i mailam hong zing mahmah ding. A yang tun kipanin ah deihtakin kipan ta lehang nidang ciangin ah ka ta tua taka sang kai hi, ka ta tua taka tua zum ah na sem hi. Ko Zomi tua zah tua zah, hih tengah Louisville ah Zomi tua zah tua zah in ah bang zum ah tua zah sem hi mate. Tua danin ah kiza nuam ngiat hang ei mate. In ah tuni a kipanin ah tua i zak nadingin ah kipan ngiat ding hi hang ei. Tuni kipan ding hi hang ei. I kipat kei leh, zak nop ei cih bek tawh hong lem lo ding e. Sep ngiat ding mate, sep ngiat ding. Zak nop ei bek tawh bel ma kisuan thei lo ding e maw. Tua hi ciangin ah tuni in ah i tate hun kinna le kinna le hun kinna le lungsim pia ding hi hang. I theih lohte zong kidong ding hi hang. Kei zong na theih loh a om uh leh, kong dawn theih a om leh mate, ken zong a veka thei sam lo e. Kei zong mihing ka hih cianga, kei i theihna zong limit om mate. Kei i theihna a om leh, kong dawn theih a om leh zong kihuh ding hi hang, kidong ding hi hang. Ei bek tu ngeungau a, bang ci dia, ei bek tu ngeungau a haksatna pen maw, tua pen khasi khan ci ding hi a, tua pen gen vet lo a, tu ngeungau a thuak lo ding hi hang, i vekin ah, khut kilen in ah semkhawm le hang mailam ah i tate mate i minam hong thahat ding, i innkuan hong thahat ding in ah, nidang ciangin ah mite suan, mite muansuak ding hi hang cih pen, hih tawh ka thungkhup ning, lungdam.